Faatalofa atu i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, malo le soifua manuia, faafetai foi mo le tali valaau i le matou faatalaula atu e maua ai sina avanoa tatou te faasoa ai. Afio maia i le gagaifo o faiva o Samoa i lenei aoauli o le aso, Aso Gafua. Ia, soifua manuia Leiataua Savea, laolao taua foi e faatalofa ai i le paia o Samoa ua maua mai lenei faasalalauga. Ia, o lo o matau atu o lo o maualuga le aoina o le masina i lau Afioga Savea. Tai. Ia Taua, ia, e tusa ai foi o le ta polokalame o le Gagaifo Faiva o lenei aso. Viia le Atua ua maua lenei avanoa. Ioe, faafetai tele i lau Afioga i le Tamaitai. Ua leva ona ou fia mafuta ia te oe. Ua uma atu aso sa o atu ai ma tatou feiloai i le Western Union ma tala tupe i tua ma fai mea. Sa lilo i manatu se taeao o le a totofi ai oe e le Atua ma si aao foi e te fia tautua i le tofi faipule o lou itumalo. Viia lava le Atua, ma e te siva ae matou taputapuai ma matou aiaiuli atu i ou faiva, ia ma taumafai lava atonu e i ai se avanoa. Lea ua 4 tausaga o le Paeaiga ona outou nofo mai, a o lea faatoa maua se avanoa. Ae faafetai tele ai lava mo le lototele. O lau lava tala lena. Faafetai le tofa lelei, le lototele ma le onosai ma le lavapapale, aua e le faigofie. E oo lava foi i upu a tagata e lalafo i lea taimi ma lea taimi ma i latou e ita mai, ia, ma faasagatau mai, ae ou te maitauina lava le toafimalie o le tai i lau Afioga. O a mai lau Afioga ma le aiga, aemaise foi ou tiute o lo o feagai ai nei? Ia, faafetai le ia Taua. Ia, saolele lava le saunoaga ua lea ua matau atu, ia ua gagaifo foi ia le 5 tausaga. Ia lava. Ia, o lea faatoa maua foi sa feiloaiga i luga o galugalu ma peau o le ea e ala i le ta polokalame. Leiataua, o lo o agalelei le Atua. Atonu o le filifiliga foi e a filifili e le Atua ona tagata e tapena foi e le Atua i luitau ma faafitauli o le valaauina ma le soifuaga. Ia lava. Viia foi le Atua i lenei foi ia faaeaea foi a le itumalo. Ia atonu o se moemitiga foi ua leva ona tuu i luma o le Atua. Ia ae faafetai o lea lava sa tali faaaliali le Atua e ala i le faiga palota i le 2021. Ia o lea ua nofoia ai foi le nofoaga e pei ona i ai foi le tofiga ma le valaauina. Malo, faafetai. Congratulations for the first time ua valaauina ai se tamaitai e avea ma Minisita o Tupe i le uluai paeaiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma ua talafeagai lelei, ua loa foi ona e galue i tulaga o tausia o tusi ia ma tupe maua i pisinisi ma kamupani sa e tautua ma auauna i ai. Lea foi ua toe valaulia oe e avea ma Minisita o Tinā ma Tamaitai ma Agafesootai, aemaise o le taga'i toto'a ma silasila i le faafoeina o le poloketi o le $1 le miliona. Tā talanoa muamua, o le a se tala mai i le tulaga o lo o i ai le tatou poloketi, o fea ua agai i ai i le taimi lenei, a o le a le isi taunuuga a o le i uma le 5 tausaga o totoe? Faafetai le ia Taua. Ia, e taua pea le taamata i le sini autu. O le taiala lumanai manuia o Samoa, aua o i o lo o i ai le auau o le atinae ma le faamaite lenei a le Malo. O lo o faapea mai, faaagavaaina alaalafaga, faamautu le lotoifale, ma faamaite le faatupulaaiga o le tamaoaiga. O i o lo o afifi ma taai ai le agaga o le atinae ma le faamaite lenei a le tatou faigamalo. Ma e mo le silafia Leiataua ma le faafofoga mai o Samoa, o se tasi lenei o fesili sa tuu i luga o le laulau ae fai i ai mafaufauga o le Vaega Faaupufai. Pe faapefea ona i ai tagata uma e atinae le atunuu o Samoa. Mai lava i e o lo o i ai ia, o lo o i tua i nuu ma alaalafaga, pulega a alii ma faipule, o saofaiga a tina, o faifeau o lo o faafaletuluia i alaalafaga, ia, aemaise Samoa atoa. Lia lava. O le tali lea o le faamaite lenei a le Faigamalo, ma o le tali foi lea o le fesili lea sa tuuina i le mafai lea ona auai tagata uma i le atinaeina o le atunuu. O le tiute ma le matafaioi a le Malo i lana anavatau po o le manifest foi sa tuufaatasi ae le i oo mai i totonu o le Faigamalo, ia tapena se vaegatupe ina ia mafai ona faamatuu atu e faatino ai ia le faamuamua a lea itumalo ma lea itumalo. I le paketi muamua lea ia Taua mo le silafia, o lea sa i ai le $10 miliona ma le $800,000. 10 miliona ma le $800,000 lea, o lo o i ai i totonu le $200,000 a itumalo e 51. Ia, ma le vaegatupe $800,000 e tapena ai le division i totonu o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai e mafai ona latou taialaina le atinae lenei. Lia lava. O le tatou establishment fund la lea sa faamatuu e $200,000, ua uma ona faamaioio a le Ataua ma le faafofoga mai o Samoa. Tai. O le $200,000 lea, ia, o lo o i ai le $132,000, patino lava mo le fausiaina o tatou ofisa tutotonu o itumalo. E $30,000, ia, e faapatino lava mo le faagaoioiina o le ofisa, e i ai totonu ma le lisi e le ofisa. Ia, ma le $37,000, ia, e totogi ai le aufaigaluega e toatolu. Ia, aemaise ai, ia, o alauni a e o lo o i ai totonu o Fono Faavae e 14. O le atoaga lea le i Ataua ma le faafofoga mai o le $200,000. Ma o le establishment fund lea. Le i Ataua ua ala ona ou taua le vaega lea. O le vaegatupe lea sa amata ai le faamaite lenei a le Faigamalo. Ma o i ina foi, sa matou iloa ai i le $200,000 lea, le tele o luitau ma faafitauli e tulai mai pea. Ina. O lona uiga, aga faapea e ave le miliona muamua, ia, e fai lava sina tele o luitau e feagai ma le Malo. Ae taua, o le $200,000 lea, pei o lea ua test ai ia itumalo, o le a le ia luitau ma faafitauli. O nisi o fesili lea i Ataua e taua pea le o faamanino atu. Sa umi ona faatalanoaina le faamaite lenei pe faafefea ona faatino. Sa faatino, sa i ai la ia o le faatalatalanoaga, tatou ave le tatou faatuatuaga i o tatou tagata. Tatou te fau faatasi ai ia le tatou atunuu. Ia, aua manatua a le i Ataua, o le tele lava o le faatinoga o vaega uma e pei ona sa ou matau mai foi, ou te le i oo i totonu, ia e pei lava e patino lava pei o le Malo e faatinoina ia le faamatuuina ma le faagaoioiga o le atunuu atoa. E ese la ma le faamaite lea le i Ataua ma le faafofoga mai o Samoa, o lea lava ua i ai le faatuatuaga a le Faigamalo e faamatuu atu ai le paketi i lima o fono faavae o lo o saofafai totonu o le itumalo e faagaioi po o fea e ave i ai le faamuamua. O le eseesega lea a le i Ataua. Malie lava. E taua ai la lou faamanino atu. Lea la, e toalaiti lava nai itumalo o lea lava e i ai nai luitau i le 200,000 muamua lea. Ae o le mafuaaga, ia, e le o mulimulitai ma limataitaiina foi i tatou faiga faavae ma taiala ua uma ona tuuina atu e le tatou Malo. Ona ta oo mai loa lea i le miliona muamua a Leiatau. Malie lava. Ia, o le tatou miliona muamua, mai le 51 miliona, ia, e toe 700,000 e le i mafai ona faamatuu. O le vaegatupe lea o le 700,000 e le o mafai ona faamatuu, ia, o nai itumalo foi e le o mulimulitaia faiga faavae. Manatua foi, So o se funding agreement po o se maliliega, e i ai lava le vaega lena e i ai mea e le tatau ona faatagaina le faatinoina i vaegatupe. O i ina la lea pei e lilifa i ai le 705,000 lea. Ia, manatua foi la lea ia taua, a le mafai ona faamatuuina le 705,000 lea pe a faapea e le o mulimulitaia, ia toe foi ai i totonu o le tatou teugatupe a le tatou Matagaluega o Tupe. Ia, ae o lo o faagasolo le tatou 50, 51 miliona lona lua. Ia, o lea ua matau atu, ia, pe toe toe tasi le itumalo e le i faamatuuina se vaega o le miliona. But o le o lea ua tele lava ina faamatuu uma ia tonu o le masina nei o Tesema, ia e faamaea uma ai ia vaegatupe o le miliona lona lua lea. Ia, a o lea foi ua maea ona pasia foi le tatou Tala o le Tupe le tatou miliona lona tolu, ia ma ua tapena foi ma sauni o le a faamatuuina, ia atonu ou te foi atu i Samoa, ia ona faatino foi lea o le fonotaga e fai ai ona amata faamatuu le tatou miliona lona tolu. Malo, O lona uiga faafetai. la, Leiataua ma le faafofoga mai, ia o lea lava e faagasolo lava, ae so o se mea fou, e i ai lava luitau, ia ma faafitauli, a o luitau lena ma faafitauli, ia e momoli mai ai foi se lesona, ia aemaise ni aoaoga e le gata o le aoaoga mo le Matagaluega, aemaise ai foi o le itumalo ma fono faavae, aua o se faiga fou lenei foi faamaite a le tatou Malo. Malo saunoa faaaloalo, manino lelei foi auofala i le faafofoga tapuai mai a le atunuu. O sau polokalame ae lotea ai le mataupu lenei o le $1 le miliona. Ou te tautala lava ma le faaeteete leaga e fou le poloketi. E le i ai foi se isi mea na faia muamua atu tatou te aoao mai ai. O le ala la lea, so it's like we learned as we go along the way. Ona o le tele o luitau nei sa feagai ma i tatou. Ae atonu e latalata i se isi faiga palota ma se isi faigamalo e tulai mai ai ia le faatuatua o le Atua Samoa ua tasi ma faaauau pea le poloketi lenei, o le a lelei sona taunuuga. Aua o lea ou te fai atu nei, o a nisi auala e mafai ai ona mataitu mea ia e tutupu mai, seiloga lava e tutupu faatoa mafai ona tatou iloa ia le tali o ia faafitauli. A o le a se silasila a lau Afioga i le Tamaitai, aua o lea ua ou vaavaai atu nei la i ai. This project is inclusive. Lona uiga, e leai se tagata e misi mai i le mea lea. E amata mai lava i tinā ma tamaitai seia oo i le fanau ma tagata uma o le itumalo, ia latou i ai le sao faatino i mea nei, ua la, ua, e le na o ni nai tagata, ae o tagata uma o le itumalo. O ai la isi fono faavae ia e le i avea ia latou tupe, a o lea foi ua faatonu mai e le Loia Sili e tatau pea ona faamatuu i ai, ae o le toatele o nisi e le o usiusitai i taiala ua uma ona faataoto atu e le faigamalo. Ia, faafetai le Ataua. O e lua tatou itumalo o lea lava o lo o i aao o le tatou, atonu o lea ua faamatuuina mai le lipoti e le tatou Loia Sili. Ia, mo le silafia, o le tatou Matagaluega e leai se loia. Ia, a o lea foi ua taatia ia le talosaga foi i luma o le laulau a le Kapeneta, e matua manaomia se loia a le Matagaluega ona e tele ia o vaega e manaomia ai foi fautuaga faaloia. Ia, atonu o lea lava ua le tau faailo le galuega a le tatou Loia Sili. O le Loia Sili e fautuaina le tatou Malo, ia aemaise lava ni mataupu e manaomia ai foi ia lana ia foi ia advice ina ia mafai foi ona faatino. Mo le silafia, o le funding agreement o le tatou miliona tala, ia e ave muamua e sau le clearance a le tatou Loia Sili i vaega uma lava i lona maioio i vaega uma, ia ona mafai loa laia ona faatino ia le sainigalima a le Matagaluega po o le Minisita o Tupe ma le Minisita o Tina ma Tamaitai ma Komiti o Fono Faavae. E lua la tatou itumalo lea sa manaomia ia le fautuaga foi o le Loia Sili. Ia o le tatou itumalo o Lepa, mo le silafia o le tatou itumalo o Lepa, ia e pei lava e agai i le tatou Establishment Fund 200,000 muamua. Ia atonu e o lea lava sa le tau faailo foi, ia o le 96,000 o le lisi lea a Lepa, pei o lea e agai i ai ia le manaomia o se fautuaga a le Loia Sili i le tulaga lava lea mo le silafia lea ia Taua. O le mataupu lea a Lepa sa matou faatalanoaina, sa matou fai le feiloaiga ma le itumalo a Lepa, le itumalo atoa a Lepa. Ia e le i auai la le Taitaifono ae na o le Sui Taitaifono ma le Komiti o le Fono Faavae sa matou auai. Sa matou fale la le mataupu lea e tusa ai foi o le tulaga lea ua le mulimulitai ai latou i le 96,000. I le matou faatalatalanoaga lena, ia sa sa'i mai lava ia le Fono Faavae, ia ae sa taualuga lava i le faamalulu ma faatoese mai ua latou taliaina, ua latou solia ia le faavae foi ma aiaiga o le funding agreement i le tulaga lava lea e le i mulimulitai latou i le tupe lea. Ae faafofoga mai le ia Taua. O le 30,000 lea o lo o i ai i totonu le lisi ta establishment fund e 20,000. O i ina e tatau ona totogi mai ai le lisi o le Fono Faavae. Ia, ae pei o le case ai foi a Lepa, ia e 96,000 lea lea na faamatuu i tausaga e 3. Ma o le agaga foi a le tatou itumalo Lepa ma le latou Fono Faavae, e tausaga muamua faatino i le isi fale le ekalesia, ona me'i lea i le isi ekalesia i le isi nuu o Lepa po o Aufaga. Ia e pei o le faatinoga lena, o le latou fuafuaga lena. Ia a o lea lava sa faailoa atu ai, e leai, o luga lava ia o le tatou maliega lava ia lea na sainia, lea sa saini ai ia le Malo ma le Fono Faavae, ua na o le a foi le na o le 132,000 e totogi e le faiga o le fale, a o le lisi foi ia o lea ua uma ona faamaioio atu, ia o lea e i totonu e 30,000 o faagaoioiga ma le ofisa. O le mataupu la lea o lea ua taatia i le taimi lenei, ia ona sa ave le aveai agai i le tatou Loia Sili, ia atonu sa pisi foi ia i le si ona tuaa lea sa feagai ma liu. Ae o lo o i ai ia le faaiuga a le Komiti, a le Steering Committee, ia o lo o manaomia e oo atu i luma o le matou Steering Committee e faamanino vaega uma ia, ona e i ai nisi o vaega e pei e le o taoto lelei i le matou vaai ai, e tusa i ai i matou faatalatalanoaga i le mataupu lava lea a Lepa. Ia. A se i ou fesili atu lava i le mataupu lea lau Afioga, lau Afioga i le Tamaitai Minisita. O lona uiga, ua le manatu ina ia fausia se fale i le 130,000 lena, ae ua foi lele faataamilo i nuu uma ia e tolu, ma tufa ai loa vaegatupe ia tai 30 ma ona tupu afe mo le isi 3 tausaga lea. O lona uiga, e le o usiusitai la i le fausia o se nofoaga e tasi e vae tapu, e tapu vae tasi uma i ai ia mea. O le sao lea o le mea lea ou te tau tilotilo atu i ai. O luga ia i le maliliega o lo o i ai le 132,000, o le vaegatupe lena e fausia ai ia le ofisa tutotonu o le Fono Faavae i totonu o le itumalo e fua po o fea tonu lava le Fono Faavae ma le Taitaifono ma le Sui Taitaifono le nofoaga e tatau ona fausia ai. Ia ae i le matou ia feiloaiga ma le itumalo ma le Fono Faavae, o lea sa latou faamanino ai le latou fuafuaga lea e manao e sui tausaga uma ia le ofisa. Ia ona matou faailo laia, e leai e le o le mea lena o lo o i totonu o le maliliega. Ia ae ui i le matou feiloaiga i lea aso, ia sa toe faatoese lava ma faamalulu mai ia le Komiti o le Fono Faavae, ia ua sasi latou i le faatinoga o lea vaega. Ia atonu o isi vala ia o lo o matou matauina, e pei o lea e le o taoto lelei ai foi ia le advice lea a le Loia Sili, ia ma le tulaga foi lea e manatu i ai e faavae i a matou talatalanoaga ma feiloaiga ma ma le itumalo ma le fono faavae. O lea la e i ai le fuafuaga, a toe fono ia le steering committee, e o lo o matou ai foi le talosaga agai Loia Sili e oo atu se i faamanino ma faamalamalama atili ia le tulaga foi lea ua i ai ia lana advice agai i le mataupu lea. Malo faafetai. O le isi vaega e taua tele mo lou silafia lau Afioga i le Tamaitai Minisita, o lea lava e lalafo ia upu a le toeaina o Tuilaepa po o le Peresetene po o le Taitaifono foi o le PA. O le poloketi lenei o le $1 miliona, o le maumauga o le taimi. Lua, e tou te fai mea faapito, e ave e solitulafono isi, isi itumalo, a o la e ave lava a latou tupe, a o lea la ua ta talanoa nei ma ou fesiligia ai, e leai e le o le itu lena, e leai se mea o, o tupu faapea o lo o outou fai faapito nisi, nisi itumalo e sii e faasavali isi itumalo. Saunoa e faasao le, le lafoga lea ina ia manino i le faafofoga a le atunuu. Ia, e i ai lava si ou faanoanoaga tele i le Taitai o le Itu Agai, ona e amata mai lava lenei atinae ma lenei faamaite aoga lelei mo le atunuu atoa. Ia, o lo o na lafoina lava ia faamatalaga. A silasila Leiataua ma le faafofoga mai o Samoa, o le pa na o le 1000+ ona tagata. Tulou lava le gagana. Pe a faatusa isi itumalo e 15,000, 17,000, 18,000. Ia, a o lea lava e tasi lava le miliona. As long you're a district, you'll be eligible to get 1 million. 1 million tala. E le o vaai foi la le tatou faigamalo faapea o le itumalo lea e laiti ona tagata, le tuuaofai ona tagata. Ia, as compare isi itumalo e ova atu i le 18,000. A silasila foi la a Leiataua, o le e le o faapea na o le itumalo a le tatou a le Vaega Faaupufai a le FAST o faasoa i ai. E leai. O lea lava sa faatino ia le anavatau ma le manifest a le a le tatou a le Vaega Faaupufai. A lea lea na aumai lava o le ala sa tufatusa. E ala ona le atoa le miliona a le itumalo, e le o mulimulitaia ma usitaia ia taiala ma faiga faavae ua uma ona faataatia atu, aemaise ai foi o lea lava i totonu o le tatou maliliega o lea ua sainia. O le tiute la ma le matafaioi a le Matagaluega lava ia ma le tatou steering committee e faamanatu pea ma iloilo ma mataitu, a faapea e le o mulimulitaia ia taiala ma faiga faavae ma Tulafono o lo o faatino ai le atinae lenei, ia, e le tatau foi ona faamatuuina i ai ia vaegatupe lenei fesiligia. Ma ua i ai foi le process e mafai ona faamatuu i ai e faatino le galuega a le tatou Matagaluega o Tupe, ia, ona toe tuu mai lea o le lipoti i luga o le sailiiliga lea agai i le tatou steering committee, e mafai i ai le faaiuga. Malie lava. O ai se isi itumalo o lea lava e matauina e tai pei foi o uiga o le toeaina lea ma le pa? E i ai isi itumalo Aleipata Itupa i Luga, o lea lava o lo o i le Matagaluega o Tupe i le taimi nei o lo o fai ai le latou sailiiliga i le taimi nei. Ia, atonu e i ai se taimi ona faaoo mai lea o le latou lipoti agai i le steering committee. Ta talanoa i le poloketi o le $1 miliona i lou lava itumalo. Le a se tagai a lau Afioga i le Minisita ma le Taitaifono, ia faapena foi le au galulue, o a ni mea o fai, o lo o e silasila totoa i ai, o lo o progress i se tulaga lelei? O le matou itumalo Leiataua, o lo o faagasolo nei ia i le matou lava itumalo, manatua foi o Palauli muamua, e 6 nuu i totonu o le itumalo. Totonu lava la ia o le matou itumalo e tai 100,000 le nuu. 100,000 le nuu e alu ai le 600,000. Ah, Ia. O le 100,000 la lena, e leai ma se vaegatupe po o se tālā e oo i lima o le nuu. E mafai e tuuina mai e le itumalo, e nuu nei ia latou proposal po o latou atinae agai i le Komiti o le Fono Faavae ona iloilo lea, ia ona faatino foi lea o le galuega ma le process. A la ua mautinoa i le nuu e 100,000 faatino ai le latou paketi. E malie la i lau ia vaai i le, aua o lea lava e fai a matou fonotaga ma le itumalo atoa, ia ma le nuu atoa, aemaise lava ia i ai uma ia komiti a tina, aemaise foi tupulaga talavou, ia latou silafia o a manaoga. Ina ia mafai o le taimi e tapena mai ai le proposal ma le latou proposal o le latou atinae, o lo o i ai uma manaoga e manuia uma ai ia lea nuu ma lea nuu. O i ai la itumalo o lea lava ua fai a latou multipurpose hall, ua i ai itumalo o lea ua fai latou auala galue, ua i ai itumalo ia nuu ua fai foi a latou mea o study center. Ia, o vaega uma lena o lea ua matauina o lo o a foi, o lo o ave i ai le faamuamua a lea nuu ma lea nuu. So, o lea la e i ai le fuafuaga o le matou uluai seleselega o lea e fuafua i le faaiuga o le vaiaso nei, le Aso Faraile, ae o le Aso Sa, ia e 10, mo lou silafia lea ia Taua, i totonu o le itumalo, 17 ekalesia i totonu o le itumalo. Ma o le Aso Sa lea foi ua uma ona faataatia le polokalame, o le aso lea o tupulaga. Ma o le a mafuta ai e le 17, tuufaatasi ai ia 17 tupulaga talavou ua ekalesia eseese. Ma ua matou matauina, o le lona lua lenei o tausaga talu ona faaauauina le matou polokalame lenei. O le polokalame foi lenei sa fanau mai ina ua fai se matou talanoa session ma faifeau uma o le itumalo. Sa mafai ona matou feiloai ai ma matou soalaupule, ia ma matou talatalanoa, o a ni manaoga faifeau ma o latou faletua, ia sa faailo mai ai, ia e taua ia o le faatino o se feiloaiga foi ma se mafutaga a tupulaga talavou. Lea la e fanau mai ai ia le fuafuaga lea e fuafua i le Aso Sa nei, ia e faatino ai loa le matou mafutaga lea. O matou matauina i le tausaga ua tea, e le mafai ona ofi uma ia le 17 ia mafutaga ia tupulaga talavou i le hall e tasi. O lea la ua vaeluaina ai ia Salailua, Taga ma e foi tuufaatasi ia le alaalafaga o Taga, o Salailua ma Siutu, e tapuvae tasi la i le Ekalesia Metotisi Salailua, faatino ai le mafutaga i ina. Ia, a o le tu vaega lea o Gagaemalae lea e i ai ia Satuiatua, Fuailalo ma Fuailuga. Ia, e tuufaatasi. Ia, o le a tapuvae tasi i le Multipurpose Hall a Satuiatua ma faatino ai le matou polokalame i le Aso Sa lea. Ia, o le auga lava ia a Leiataua, atonu o lea sa e taua le inclusion, ia, o le se tasi o vaega o lo o ave i ai le faataua a le itumalo i lana ia atinae lenei, faataua le leo o tupulaga talavou, aemaise ai, ia ua tele luitau o lo o feagai ma nai tupulaga talavou, ia aemaise alo ma fanau, ia atonu o le auga foi lea sa faailo mai e saofaiga o faafeagaiga, aua ua faatinoina foi ia le tuufaatasiga o faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga ma o latou faletua, o latou la lea o lo o tapenaina le polokalame lea, lea e fuafua mo le faamoemoe i le Aso Sa nei. Malo, faafetai. Sa ou molimauina foi lena ma ou matamata atu i le uluai mafutaga autalavou a lou itumalo, o se aso matagofie ma o se auala lelei e aumai ai. Aua o i latou nei e tutulai mai e taitai poloketi lenei mo a taeao. E te le i tau faalogologo atu lava i se itumalo o faapea, vaai, toe maua mai loa se tatou miliona, ave ese se 500,000 e fai ai se tatou tamai faletupe. Ioe, fai ai lava se local bank lava latou ia e nono i ai ia tagata ma toe faaola mai tupe. Ia, po o ni mafaufauga lelei foi faapena e tau ane ai ia le tofa lelei a le Fono Faavae lau Afioga i le Tamaitai. Lei Ataua sa fai le matou faasoa ma le matou itumalo, aua e tai 2 masina ma fai feiloaiga a le matou itumalo. O le taua ia o avanoa ia e faaleo mai ai e le itumalo ni manaoga. Se tasi la o manaoga o le matou itumalo atonu e te soisoi ai a Leiataua. Ia. O lo o fai mai latou e manaomia se fale maliu i o le matou pito. I. Manatua foi o le falemaliu, toa maua le falemaliu i Safotulafai ma i Tuasivi. Lona uiga e i ai se maliu i o, lona uiga taamilo e atoa le afa aso taamilo mai o ia matou agai i le pito lea e i ai le falemaliu. Lona uiga, o se, ua ou fiafia i le aso lea ina ua fai le matou faasoa. Ua iloa mai ai, e tele ia o tele mafaufauga lelei o lo o nonofo ma tamā ma tinā i tua i nuu ma alaalafaga. Ae o lea ua mapuna mai mafaufauga ia Leiataua. Ona aisea, o le faamaite lea a le Malo. Ma e le tasi foi ia se a foi se manaoga ua faailo mai, ia o lo o aumai foi le latou manaoga e manao e fai se maketi, e fausia se maketi tutotonu o le itumalo e tapu vaetasi mai ai le itumalo atoa, nai lo le mea lea e agai mamao i Salelologa, ia o taugata le penisini. Ia, o mafaufauga lelei ia o lea ua aumai ma faaleoina mai, ona o lea ua i ai le faamaite lenei, o lea foi ua mautinoa e maua lava le miliona i lea tausaga ma lea tausaga. Malie lava. Lata mai nei sa faimalaga ai lau Afioga i le Tamaitai Minisita i le atunuu o Thailand. Ia, o le a se auga o le faamoemoe na ala ai ona malaga lau Afioga? Se finagalo o le Malo, ia po o se fonotaga, o a nisi mea lelei sa asamo mai ai ma avea ma saumolia mo le tatou atunuu? Ia, o le fonotaga lea sa ou auai ma lau Ofisa Sili, ia atonu o se fonotaga pito sili ona taua. I le, o le, o lea ua oo le aofaiga o tausaga talu ona faatulai mai le tatou Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, po o ua atu i le 30 tausaga talu ona tulai mai ia le tatou e tausaga faatasi la ma le tatou forum lea sa faatinoina i Thailand. O le forum lenei sa sa faataua ai ia le vaega lava lea ma uunaia ai le avanoa tutusa o tinā ma tamaitai. Ma o i foi sa faasoa ai ia le tele foi o achievements a lea atunuu ma lea atunuu. Mo le silafia lea ia Taua e 5 i le 6 region eseese o le lalolagi sa i ai i le forum lea. Ia sa matou faasoa ai foi, sa faasoa ai foi nisi o vaega le tulaga o lea ua achieve e Samoa latou ia. Ia, o nisi la ia o vaega sa matou faailoa ai, ia atonu o le feagaiga lava ia o lea sa sainia e le tatou faigamalo, ia ua tuanai. Ia o le feagaiga lava lea o le tafiesea lea o sauaina o tinā ma tamaitai. Ia le gata foi lea, ia o isi ia tatou feagaiga e pei ona i ai le CRC o aiatatau a alo ma fanau laiti. Ia o le feagaiga lava o isi feagaiga, ia o le amanaia o aiatatau o e o lo o i ai aafiaga tumau o le soifua. Sa faasoa ai la i nisi foi o matatia ua mafai ona faatinoina foi e le tatou faigamalo. Ia atonu a ta o Leiataua i le faamaite lenei o le miliona tala, o le composition o le fono faavae i lalo o lana guidelines po o taiala, e tatau ona 50% tamaitai, 50% alii. Ia atonu o i o lo o momoli atu ai lava le feau, le avanoa o tinā ma tamaitai, ma le avanoa tutusa ma alii. Ia i totonu foi o le tatou taiala lea, o lea ua faamaonia ai foi i totonu o le Kapeneta, o le 20% o le tatou miliona tala, ia e tatau ona alu agai e uunaia ai avanoa tutusa, atinae ai ia avanoa tutusa tinā ma tamaitai. A ta o a Leiataua i suiga ia ina ua agai mai le Malo, sa agai mai le Malo i le allowance lava ia po o le tupe maua a le sui o le nuu, sui o le nuu po o le pulenuu alii, sa $250 i le 2 vaiaso. Ia, ae sa 300 ia le itupa alii. Oi, $250 le itupa alii i le fortnight. Ia. $200 le tamaitai, le sui tamaitai. Ia, ina ua agai mai le Malo i lana paketi muamua, O lea foi sa matou fesiligia ai, a faapea ua tatou faataua le avanoa tutusa, o le a la le mea e eseese ai ia alauni a itupalii ma itupa tamaitai? A lea sa patino i lea sa faailo i le tatou paketi muamua. O le taimi la lenei, o lea ua $300 ia le itupalii, $300 tamaitai, fortnight. O lona uiga, e 600 i le masina atoa e maua e le sui o le nuu alii ia ma le sui tamaitai. O isi achievements ia a le tatou Malo, ia o lo o momoli atu pea i le tulaga lava lea o le avanoa tutusa. Ia, o isi itu taua Leiataua, ia, o le tulai mai o le tatou Afioga i le Sao Faapito, ia, o le Tamaitai Palemia muamua, tamaitai o le Pasefika, ia, aemaise foi o le tatou atunuu o Samoa. Ia, o isi vaega ia o lo o tumatila ai foi ia Samoa i le saofaiga o forum faapenei, ia, i le tulaga lava lea i le faatauaina o tinā ma tamaitai ma le taitaiga o tinā ma tamaitai. I le tulaga lava lea, le message taua lea o lo o momoli pea i tatou forum ia, ia, ma o lo o faataua i le lalolagi atoa. Ia, o le isi foi vaega i tatou faamaumauga, ia, ua tulai mai ai toeitiiti lava 60% faauluuluga o Matagaluega totonu o le Malo, ia, o lo o umia e tamaitai. Ia, e oo foi i tatou senior executive, ia, ua latalata atu i le 45%. O lona uiga, o ni matatia lena o lo o faailo mai ai, o lo o mafai ai ona tatou ausia vaega ia e pei ona momoli mai ai pea le feau lea i le i avanoa tutusa o tinā ma tamaitai i tulaga tau taitaiga, ia, aemaise ai foi o le faatinoga foi o faaiuga fai. Ia, o isi ia o vaega tetele sa matou faatalanoaina i le fonotaga lea a Leiataua. Malo, faafetai taua tele. Conventions, equal rights, gender equality, equal opportunities, vaavaai le, le matagofie o nei mea. Ae ia lau tala lea e fia fai atu ai nei lau Afioga i le Tamaitai. I le taua, o lea la ua siisii le totogi o tamaitai o nuu. A o lea lava, e i ai isi tinā ma isi tamaitai ia o le au tutuafi, latou te lalafo tala mataga ma le le migao iā outou afioga i le tamaitai faipule, aemaise se tasi foi o tinā o lo o i ai sana polokalame, o le tinā o lou itumalo. E le taliaina gofie i lou loto ma, ma tele o taimi e fai ai lafoga nei. O le a se tala a lau Afioga i le Tamaitai Minisita? Aua o le tinā lea o le tinā mai lou, lou itumalo, ae le fiafia e lalafo tala i le Tamaitai Palemia, o lau Afioga, ae le fiafia ua tulai mai se tamaitai i totonu o le itumalo. Faasino i lau Afioga. Ia, faafetai Leiataua. Ia, e taua le faafesili, a o taumafai pea e momoli lenei feau taua. Ia, o lea e pei e agai i le tou itupa, o lea tou te sauaina tinā ma tamaitai. Ae atonu o se tasi lea o vaega o lo o matauina, e pei o tamaitai i isi tamaitai, e pei e sili atu le latou sauaina i upu ma lafoga e tuumaualaloina ai ia se tamaitai. Ia atonu o lea pei e maua atu foi i lau faafesili. Ia ae atonu o ni vaega e tatau ona amata mai i totonu o pulega a alii ma faipule. Aua a faapea o se tamaitai o lo o ia umia se suafa o lo o folau ai, ia, o le ata o le, o le nuu ma le aiga lena e folau ai. Lona uiga, ia, e tatau ona faatino galuega mai totonu o le mata, o le le gata o le Matagaluega foi o i totonu o saofaiga o pulega a alii ma faipule. Ia, e tatau ona, o i ina e tatau ona amata mai ai. Ia, a o se, o ni vaega e tatau ona address pea i faalotoifale ina ia mautinoa ia momoli atu le feau ae e pei e sao ai lau saunoaga, ia e pei lava e, e pei e tausolomua tamaitai ona tuumaualaloina ma ave ni lafoga e faaleagaina ai foi, ia, e le gata foi ia le Afioga Tamaitai Palemia, ia, a o matou tagata o lo o tulai mai le foe i le taitaiga o le Malo, ia lea lava e lalafo mai ai nei lafoga ma nei faamatalaga, ia, a o se vaega e tatau ona silasila totoa ai foi le matou Matagaluega, ma o nisi na o mataupu o lo o i ai foi i totonu o matou faatalatalanoaga i le, aua e le na o Samoa o lo o aafia, o lo o aafia foi tele o atunuu o le Pasefika. Ma o se tasi foi ia o vaega sa faatino ai faatalatalanoaga, ia atonu e leai se isi e tatau ona faamalosia tatou Tulafono. Tulaga lava lea o le taumafai e faaleaga ia se tagata i ni upu lafo ma ni upu e faaleagaina ai ma tuumaualaloina ai. Ia o lo o i ai tatou Tulafono e mafai ona faatinoina ina ia mafai ona aveese ai ia vaivaiga faapea o lo o tulai mai pea i totonu o le tatou atunuu. Malie lava. A o lea la e vevesi nei i mea ia ma upu e lalafo atu i lau Afioga o le tamaitai faipule o le itumalo e sau ai le fafine lea. A o lea foi tatou te pisapisao i le toe lalagaina o le 10% ina ia faatoatele pea tinā ma tamaitai i totonu o le Maota Fono. What's your take on that? O le a se silasila ma se toe tagai i le toe feliuiaina o le faatumauina o le 10% pe palota loa tamaitai tai pei lava o le aiatatau o lo o tuuina atu i alii e finau mai ai? O le agaga faamaite o le faatoateleina o tinā ma tamaitai, taua ia. Malie lava. Aua o tatou vaavaai, so o se mea lava e i ai tinā, ia, e tele lava le suiga o faamoemoega i ai. Ia, ae ia au ia ma lau tilotilo i le 10%, ioe, ia, ua na o se mea amata, but o le auala e fai ai, ia, atonu o lo o i ai lava ia tatou faiga faalotoifale i totonu o nuu ma alaalafaga, ina ia mautinoa ai e te tapena, e te tapena lou sa i upufai o Malo, ia, o lo o i ai ia le lagolago a lau itumalo, po o a foi atinae. O le uiga la o lau faamatalaga lea i Ataua, e i ai vaega e tatau ona ave i ai le faamuamua i totonu lava ia o le tatou atunuu i nuu ma alaalafaga taitasi. Mo le silafia o lo o i ai ia alaalafaga e le mafai ona umia e tinā ma tamaitai ia suafa matai. Ia, atonu o le isi clearance lena e tatau ona fai muamua. E i ai tinā ma tamaitai e umia suafa matai, ae le mafai ona saofafai i totonu i fonotaga a nuu. Ia, o le fesili, aisea? Aisea? Aua a ta o le Leiataua i le eligibility criteria e mafai ai ona e run i totonu o le faiga palota, e tatau ona umia e le tinā suafa matai. O lona uiga, ia atonu e i ai pea le a foi le avanoa e mafai ona toe liuliu ai le tofa i totonu o saofaiga a pulega a alii ma faipule i totonu lava ia o nuu, ona o lo o i ai a latou tapu. O i ina e tatau ona sui muamua ina aua ou te tautala pea au Leiataua. Ou te sa ou finau lava au ia ou te sau i le palota i le tulaga foi lea e finau mai ai le itupa tama. Ia, sa ou matauina e fai lava sina toatele o matou, itupa tama e toaono matou sa tauva, ia ma au. Ia, ae sa ese foi lau ia strategy sa ou faaaogaina e au ia. Sa alu au ia i atinae e faatalitonuina ai tagata i le latou filifiliga. Ia, atonu o le auala lena sa fai, sa tele la se eseesega o le matou foi tapenaga ma le itupa alii. Ia, ae ia au ia 10%, ia, e lelei le agaga e faatoatele ai tinā ma tamaitai. Ia, ae pei o le upu lava lea o 10%, e pei e pei o le a faanumera ai le matou itupa. Ma fai mai o matou 10%, lona uiga a matou nonofo i totonu o le, a faapea sa'u oo mai totonu o le Palemene e 10%, ia, lona uiga o le a faaaogasese lena pasene e label ai o matou tinā ma tamaitai ma tuumaualaloina ai ia le tamaliiaga foi o tinā ma tamaitai i le tulaga lava lea o le taumafaiga pe a faapea o lo o e taumafai i upufai o Malo. Ae o lo o i ai vaega Leiataua e tatau ona tapena faalotoifale i totonu o nuu ma alaalafaga ina ia mautinoa ai e tapena ia le sa o le tinā po o le tamaitai e fia tauva i totonu lava ia i upufai o Malo. Malo, faafetai taua tele ou te ioe foi i le vaega lena, ina ia mafai ona fetuunai le tofa alii ma faipule i totonu. Afai loa la ua saofai tinā i suafa, e tatau foi ona i ai ia tinā i le faiga o tonu a le nuu ma le afioaga. Pe afai lava la tatou te o e faataua conventions ma forums ia sa outou malaga ai nei, atonu e taua. Toe lua au fesili ta tau mavae lea, ae e i ai pea le agaga maualuga e momoli atu ai le agaga faafetai. Tatou taligamalo sa feagai nei ma le atunuu. Sa tomua lava foi i mala ona o le tulaga o le vaa lea Manawai, ae sa matou molimau ma vaavaai atu ma le alofa ma le momomo o le loto i le taligamalo o le tatou atunuu, amata mai ia te outou o taitai o le atunuu, o outou afioga i Minisita, o a outou Minisita lagolago faapea foi aufaigaluega eseese a lau avatu le faamalo ma le faafetai. Saunoa i se mea sili ona taua sa teu i lou fatu, ma o le a uumau pea i ai i le tele o tausaga o le a mavae atu pe tausaga e oo mai i lea fonotaga. What did you take out that is so special to you from this CHOGM? Faafetai le ia taua. Ia, o le 56 atunuu e oo atu i Samoa, o se tulaga ese i lau ia vaai. O le molimau foi a le toatele o taitai sa matou feiloai. Ia, e tulaga ese Samoa, e oo foi i le matou feiloaiga lea sa faatino i Thailand, sa faatino ai le matou feiloaiga ma taitai o le Pasefika. Ia lava. Sa latou pepese mai pea ma faafetaia le agaga talimalo a Samoa. Atonu e i lau ia lava matau, o tatou Samoa e tomumu tomumu lava. Ae a oo i le taimi e liliu ai o latou loto e faatino se galuega faifaatasi e mafai ai ona saili malo mo le atunuu, ia o lea sa matauina, atonu o lea lava sa matauina i le tulaga lava lea o le tulai mai o nuu ma alaalafaga. Ia, sa ou matauina foi se tasi o fonotaga sa matou feiloai ai ma sui o nuu ma sui tamaitai. Ia lava. Sa ou faamamafaina ai le tulai mai i nuu taitasi, ia ma faatino pea le follow up a le Matagaluega i nuu uma e le o tulai mai, e le o faamatagofieina ina ua tulata ia le faamoemoe. Ia o lea lava sa matauina e oo lava i le motu o Savaii, tatou i Savaii. Ia atonu o lea sa afea Savaii i le matou asiasiga lea ma taitoalua foi o taitai o le tatou CHOGM. Ia o lea sa matou afea ai foi ia Savaii ma matou asiasi i Savaii. Ia sa latou matauina ai foi, sa latou fesili faapea, oi, o lea e le o oo mai le fonotaga i inei ae se i vaai maofa i latou le teuteuina foi o le nuu ma le nuu atoa ma tatou motu i Savaii. O le tala la sa latou faailo mai, o lea e matau atu ia Samoa o se atunuu e le o faailoa tele, e le o iloa tele i le lalolagi atoa. Ae o le latou ia vaavaai e tulaga ese Samoa ma ona tagata. E tulaga ese foi Samoa, unique in its beauty. You know, le tulaga lava ia o le mamā. Ia, aemaise ai foi o le talimalo a le Samoa, you know, i le latou vaaiga mai lava i le amataga ina ua toai taunuu i le malae vaalele ma faasolosolo atu ai i tulaga o vaega o lo o faatino ai fonotaga. Mo le silafia lea ia Taua, o le fonotaga lea, ia, sa amata lava i le fonotaga i le fonotaga a le Tupulaga Talavou, ia, o le fonotaga Tinā ma Tamaitai, ia ma le fonotaga a tatou NGOs. Ia e 3 fonotaga o lea lava sa faatino uma i le taimi e tasi i le Aso Gafua ma le Aso Lua. Ia o lea lava sa matauina ia sa sologa lelei lava ia vaega uma. Ia sosoo ai laia ma le fonotaga lea a tatou vaega tau pisinisi, ia ma taualuga loa i fonotaga taitai o Malo taupulega. Ia lea sa matauina sa sologa lelei mea uma. E ui lava na i ai nai luitau ma nai faafitauli, ia ae tulaga ese foi ia le talimalo o Samoa. And Leiataua ma le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia e i ai lava ia le tele o, i le tulaga aoaotetele lava ia, sa manaia ia tapenaga uma, sa manaia le tulai mai o le tatou atunuu, o le malupuipuia i ona tulaga uma. Ia sa manaia ia le tapenaga uma i so o se itu. Ia ae atonu o lea sa tomua tatou i le vaa ia, ia atonu e o vaega e tua atu, it's beyond our control. Ia, ae atonu o lea lava o lo o faaauauina ia sailiiliga ma suesuega foi a e o lo o malaga atu i Samoa, ia e faatino foi a latou sailiiliga aua lava le malupuipuia o le siosiomaga, ia aemaise foi le vaega o lo o tulai mai ai lenei faafitauli. Malo, faafetai. Taua tele le toe tata'i o tatou mafaufauga ma manatu i le taligamalo, auā o le taligamalo o le atunuu atoa e oo lava i fanau. E ese le momomo o le loto e le vaavaai. Sa ou i ai tonu i Apia i le taimi o le fono a o le i amatalia. Amata mai lava i o i le uafu seia oo mai i le malae vaalele ma nuu ma afioaga uma. E ese le lagona ma le agaga fiafia, e le gata foi i lea, o nisi o nuu sa latou tali ai ia nisi o malo ma fai a latou faaoloologa ma tulaga faapena. Ae e toe foi mai lau tala i le poloketi lea $1 le miliona. There are many lessons learned from this project. O a nisi o lesona taua e mafai ona aoaoina ai i tatou mo le isi lumanai lea o lo o gasolosolo mai ma faaauau pea ona faatino le poloketi lenei? E tele lesona, tele lesona Leiataua. O le taua ia o le galulue faatasi o itutino uma. E le gata ina faatino le pitolaau a le Malo, a o le tulai mai o le Taitaifono o le faipule a le itumalo, ia aemaise foi fono faavae, ia ma le itumalo atoa. E taua le malamalama o le itumalo, ma e taua foi le malamalama o le Taitaifono i taiala ma faiga faavae e faagaioi ai le atinae, o mea e mafai ona faatinoina ma mea e le mafai ona faatinoina. E taua le malamalama le faatinoina o ni feiloaiga a itumalo atoa ma le fono faavae ma le Taitaifono ina ia faamanino ai ia vaega uma. E taua le tuualalo ma le advice a tatou Matagaluega taitasi o lo o i ai le tomai. A faapea o se atinae o lo o aumai e le itumalo se atinae agai i mea tau auala galue, e tatau ona i ai le fautuaga ma le advice a le tatou LTA, ia po o le tatou Matagaluega o Galuega. Ia, o le tele ia o vaega e tatau ona aumai ai ia lesona taua ia. E le gata foi i lea, ia i ai le silafia o le taiala, o le Taitaifono ma le Fono Faavae i vaega i totonu o le Tulafono o le faagaoioiina o le atinae. Ia, ua a faapea e lava le malamalama o le Taitaifono ma le Fono Faavae, ia, o talitonu foi, ia e gasolo lelei lava le poloketi. Ia, o nisi o luitau o lo o feagai pea ma le matou ia Matagaluega, ia, o lo o feagai pea le matou Matagaluega, e le o lava tagata faigaluega e faatinoina le a foi le vaega lava lea o le atinae lenei. Ma ua taatia foi le matou tusi talosaga i luga o le Kapeneta ina ia mafai ona faaatoa ia le auvaa, ona ua matauina e tele le galuega. O o le data collection mai itumalo taitasi e taua. Mo le silafia lea ia Taua, ia, o lo o toeitiiti maea ona compile le matou lipoti o le annual report muamua lea o le $51 miliona. Ia lava. Ma o le a table le lipoti lea. Ia, o le lipoti foi lea o le a tuuina atu i luma o le Kapeneta. Ia, o le a iloa ai foi o a ni lesona, o a luitau, o a ni avanoa mo le mafai ai ona improve ia le auaunaga. Ia, a o a foi ni faamanuiaga, aua a taui faamanuiaga lea ia Taua, ia, e tele faamanuiaga o le atinae lenei. O lea lava ua matauina mo le silafia, ia, e ova atu i le 900 ia avanoa faigaluega ua fanau mai totonu o le tatou atinae lenei. Ia, ua vaai ai foi, ia, o le atinae e tatau ona audit. O lona uiga, o lea ua maua le isi 51 ia client, audit clients a le au suetusi. Ia, a matauina foi, ia, o lea tele o le vaegatupe lenei o lea e alu i tatou company hardware, e pei o lea lilifa. O lona uiga, o lea lava e toe taamilo le tamaoaiga i totonu o le tatou private sector ma tatou pisinisi. Ia, e le gata foi lea, ia, e le faapea e alu tasi agai i tatou private sector ma tatou pisinisi. O la e foi e taamilo mai ai le lafoga lea toe aoina mai lea e maua i totonu o le tatou Tala o le Tupe lea lea e a foi e koleki i le Ofisa o Lafoga. Lona uiga, o le $51 miliona lea, e leai e le o tuua i lalo o se moega o se loomatua ma se toeaina, o lea lava e toe taamilo e mafai ona faatino ai le atinae ma faamanuiaina ai tulaga tau pisinisi, mafai ai ona faatino ia manaoga ma atinae o totonu o alaalafaga. Ia, o le taua lea o le atinae ma le faamaite lenei, o lea e matau atu, e tele au fesili lea ia Taua i le ta poloketi lenei. Malie lava. 5 sekone, o lava se tatou tupe mo le isi tausaga o le isi 51 miliona ma lana faasoa? Ia, atonu o le tali lena e tali i le tatou Minisita o Tupe, ae o lo o lava ma totoe le tatou $5 miliona atoa. Mo le silafia Leiatau, o lea ua alu le tatou miliona lea lona tolu, lona uiga ua totoe mai ai le 1.8 miliona. Ona atoa lea laia o le $5 miliona. Lona uiga o le tatou 1.8 miliona e faamatuu le tatou tausaga mulimuli lenei i tatou Tala o le Tupe lea. Ae e taua ai la atonu o le vaega foi lena ua uma ona faailo foi i itumalo, e le tatau ona toe faatali se i, e tatau ona tapena mamao a latou fuafuaga ma latou proposal ina ia mautinoa o a uma mea e ave i ai le latou faamuamua, o i ina e tatau ona agai i ai le tapenaga o le latou annual plan. E oo i le taimi e mafai ona faataatia ai foi le tatou Tala o le Tupe mulimuli, ia, a o lea ua i ai ia fuafuaga foi a itumalo taitasi aua lava latou tapenaga. Malo Ae faafetai. o lo o lava ma totoe. Malo faafetai, faamalulu atu foi ua umi le ta faatalanoaga, leaga ua leva ona sue oe ae le maua, ae lea ua mou kaikaia loa. Ia faga Lea ua uma tele loa i mai le ou Malo. fesili. Ae momoli atu le agaga faafetai, fai au ma sui foi o le atunuu atoa o lo o maimoa ma silamio foi i le ta faatalanoaga i lenei aso. Momoli atu ai le agaga faafetai tele mai le taele o le agaga, ia, ma le tapuaiga a Samoa. Ia manuia ou faiva. Matou te taputapuai ma tatalo pea mo outou uma i totonu o le Maota Fono ma le Palemene o Samoa, aemaise lau Afioga i le Minisita. You're doing a great, marvelous, beautiful job, and a lot of people adore you and your way of doing things. Faapena foi ia te au. Ia agalelei le Atua ma faafualoa le soifua tautua, faamoemoe o le a tatou feiloai i inei i le faailogaina o le 4 tausaga talu ona faavae le tatou Vaega Faaupufai ma le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ma tautai foi le Atua i luga o le ala. Maua le tofa ma le faautaga, ia, ae o upu mulimuli mai lau Afioga, ia, aua le faafofoga atu o le atunuu. Ia, faaleoina le agaga o le faafetai lea ia Taua mo lenei foi avanoa faaauro, ia, ua ta faatalatalanoaina ai nisi o vaega aua lava le logologo puialii o le mamalu o le atunuu. ia ma vaega uma. Ia e faamalulu atu lea ia Taua ma le tatou atunuu. Atonu o au le isi Minisita e le o i ai lava se paganoa e mafai ona auai atu ai i faamoemoe foi a le Vaega Faaupufai. Ia, aua ona o lo o tele foi tuatuagia a le Matagaluega. Ia, ae i ai le fuafuaga e toe foi i Samoa i le aso a taeao, ia, ona feagai foi lea ma nisi o fuafuaga a le Matagaluega mo le mo Savaii. Ia, aemaise foi le faaiuga o lenei foi tausaga i fuafuaga a le Matagaluega ma le tatou Malo. Ia, ae Samoa ma lau faafofoga mai, ia, a i ai se upu ua laavale ma le tautamalii i lau faafofoga, ia, matou, e i ai le talitonuga matou te matua atu i ina. Ia, ae tatalo pea ia maua pea le tofa faale-Atua, ia, e mafai ai foi ona tatou galulue faatasi aua lava le manuia o le tatou atunuu. Faaaogaina foi lenei avanoa lea ia Taua, faaleoina ai le agaga faafetai ia Samoa i lau tapuaiga tatalo, ia o matou alo i o matou tiute ma le matou valaauina. Talitonu lava, ia, e le faigofie, ia, ae matauina, ia, o lo o matou malolosi, ia, ona o le tou tuuina pea o matou tagata i luma o le Atua e fesoasoani mai le vaivai ma le faatauvaa. Alofagia le ia Taua ma le feagai ai pea ma tiute ma faiva, ia, aemaise pea le logologo puialii o Samoa, ia, aua lava ia tele o mataupu o lo o feagai, ia, manuteleina lenei aso ma ona fuafuaga. Faafetai tele i lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Ia, alofaaga molipo mo lau Afioga. Ia, faapena foi ona tautai le Atua pe a toe taliu le uto ma toe foi atu i Samoa, tatou feiloai pea. Ofo alofa atu ai mo oe, faasoifua ia ma ia manuia. Soifua ma ia manuia. Ia, lena Samoa ua taualuga atu ai le talanoaga ma le Afioga i le Tamaitai Minisita. Ia, o tinā ma tamaitai ma aga fesootai. Tatou o i le malologa, le Afioga lena ia Anarosa Mulipola Ale Molioo.